Biakam Hlun le Biakam Thar karlak ah Biakam Hlun hi a thlam si i Biakam Thar hi a tak si ti si i Biakam Hlun i prophet nih an chimmi prophet Amos te hna, Daniel te hna chimmi hi a dih i Biakam Thar ah hin a repeat ti lo. Hihi hi a tling cangmi si caah a ra laimi kong chim tikah hin biaphuan pakhat lawng biathlam kan timi biaphuan lawng hi lak ding si i a dang hi cu a dih cangmi si tiah cawnpiaktu hna an um tikah hin hihi tah zeitindah si? A tlangpi thu cun Biakam Hlun cu biaphuan a thlam a si i Biakam Thar hi a tak a si ti an ti duh cemmi cu Jesuh kha si. Tahchunhnak ah Biakam Hlun ah zei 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 an tuahmi raithawinak an te a bik cem cu maka Jesuh hmanthlak lawng a tam deuh cu Jesuh hmanthlak deuh kha an si. Nan a dihlak khan a si hoi fawn lo. A tam deuh cu Jesuh hmanthlak an si caah Jesuh hmanthlak a sinak zawn ah khan Biakam Hlun kha a thlam kan ti i a tak kan timi cu amah Jesuh kha a tak kan ti bia kha si. Sinain Biakam Hlun i phuan cia vialte Jesuh kong lawng Jesuh kong cu bik sinain amah Jesuh takpum a tling lomi Jesuh nih a va tuah te hnga dingmi thil tampi zong kha a um rih. Tampi cu Jesuh takpum a tling nain a tling rih lomi tampi um rih caah Biakam Hlun hi hlawt awk lungwah a ṭha lomi a si. Amah belte nihin ah tampi theih a fiang a haumi cu Biakam Hlun zumtu le nihin Biakam Thar zumtu tu kha kan sata lai dang kan khi kan practice pawl kan tuahmi ai dang kan Pathian biak ning ai dang Biakam Hlun an tuahmi vialte kha tuah awk a ṭha lo kan i voi tampi a si bia si ti kha chim ka duhmi.